Gaymei lou thuan. Huaynamei zaeng gay the, sei hei atuang lwmmei ta meic guayna rui guangloumei rui na titiplou datmei khang ta thuanc ku e. Maansei zauc kazat kazat how towmei hei meic lungning khou mpeyna neihlamei nai. Kumna nangniw ta zauc patmei kang khou, nangniw tuang zauc kum hei kariu ganv e. Zaucloumei kang khou mpeyna admire swlou nuhmei tuang zauc kum khou dungc ni rim rimna bammei ta howna mpeyna meic zaeng gay the. Mataw khou rui thau lana aniu khuang makhai dau dak ta kei dat nimei tuang khuang ganv hei Ravguangc tuang Nthanmei Bumaengh rui na meic guayna tuang lungning khou kasuloumei tuang ganv tisw kan diu twmei hei ai sa ni e. Sei Good Friday tuang tingmik khou aniu rui na zauc chamh nimei, aniu kathay chamh nimei tuang para hei mei thu hylouna bammei the depth of Christ's love. Khrista tuang nzianmei tuang kathuk ta adih thuk cho twmei ha aniu meic guayna sei hei zauc chamh khang e. Good Friday hei tingkum pum guangna bammei tuang program de. Sei hei church kathuicna khou mi hei tat kei lana, pastor nunc rui na Ravguangc tuang cham gay gaymei dinclou lana worship tuang program hei, heikumna nai bammei phuamling guay khou tat keina bammei tuang the. Sei ni twna khou ha nangniw meic guayna guanglou datmei khou ha alungning khou tabui tuang pary rai tui thei Ravguangc ai gay ni cho, kalam thu tingkum pum guangna bammei tuang ngai de. Mi tuang ngai khou ha ai tabui tuang pary meic guayna ma khou baenglou khou na cho. Nang tuang ningmei, nang rui kahawmei revelation tei akhou tiilou o twna ai kalumna bammei tuang. Na seilou thuan hei aniu meic guayna rui zauc chamh de nimei Khrista tuang nzianmei ta adih kathuk nai cho twmei ha aniu meic guayna zauc chamh lana, aniu tuang ravchaptatmei tuang panty ha mei hei kathuk naimei khou tagutna aniu lungh khang kage nai the. Khrista Poubauhmei Jisu rui na tingkum 2000 hu thangc Calvary Cross khou kabaanc khou kaphay khou zupi hianlouna kamei rui meic ma khou zakna cross khou thaengna bammei ta, i cham chammei tuang mpeyna casual swmei tuang thiak khou theiclou rap tu tuang rap mak ge. Poubauhmei Jisu Khrista rui na Calvary Cross khou theic kamei ta kakhang kukmei thukmei mpeyna nai tibi zaeng khou rui na, nuh e tu di thu mi tuang buang e akhou rui lagatlou nuh puni cho twmei ha kamei Pu Ravguangc khou Gethsemane pikuan khou kamei huayney lana, katuang huayneymei tei kalung hei ti kam kha bak the, kalung hei ti kam kha kapiu the twmei hei katuang talan dui tei zei kumna zauc kei e twmei hei Ravguangc tuang Nthanmei tuang latkaeng e. Kalam thu kamei rui cross khou theiclou nimei tuang ram theiclou ta, kamei thay than tiak thiakna mi tuang baanv khou guang lana, tingkum kathumh bu hei ministry swna tagutmei khou hei, tau thu atuang panty luailou nimei tuang kaganv, ai rui mi tuang baanv khou taanv khang guangmei tuang taanv tei asei thu pat paning the, guang tang paning the twmei hei kalungning khou how the. Mi tuang ram kat pat, mi tuang ram zian, mi tuang ram ryanra kaguay tei kakhat lana, kamei rui Calvary Cross tuang kabaanc hei lam pat lana, Apu le, kaniw thay lam mak de, kuaklou tio. Kuakloumei, nzianmei rui manna thaenglou kamei, theiclou kamei tuang, keylou kamei tuang zei, bak patlou kamei tuang kapumc tei hei aniu Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmloumei khat swna, aniu guay ramh sw ramh sak makmei tuang thiak khou aniu tuang Christian panty hei lungc nuh mak ge. Hebrew 6 tuang Bible bam ma tei ai meic guayna khou pa palou ni e. Hebrew 6 tuang, Ibrimei 6 tuang, Bible khou hyloumei 6 tuang 6 na ta ai meic guayna khang pa palou ni e. Lwmmei tei mpatlou dat kani tha, kaniw ta tiilung lai guang dat khang kasaeng mak khe. Kalam thu kaniw rui Ravguangc Nac Mpouh ta cross khou thaeng luai kaluai datna, kata meic guay hu khou swzaklou dat re. Kalam thu kaniw rui Ravguangc Nac Mpouh ta cross khou thaeng luai kaluai datna, kata meic guay hu khou swzaklou dat re. Good Friday tuang tingmik Poubauhmei Jisu rui na talou kummei tuang taanv dai tei, aniu guay kalun thay the. Mei ti akhang rui ding e twmei lwmnuh makmei, Ravguangc rui pian makmei tuang kheiliak lulungc khou lungc aniu tagut datmei hei, nang le ai hei Rommei tuang rimei nunc, Kumlana Pharisees, Sadduceesmei nunc, Jihudimei tuang kapi kaga swmei amu nunc tw ruina, guang lana Poubauhmei Jisu Khrista ta tiipat lana, Rommei rimei guay rui cross khou hianbil lana, kata rayna, kata swzaklouna, kata tei suklou lana, sinui malamei tuang lat de kakhou phaiclou lana, bam bam bi ganv khou cross khou thaengna bammei Jisu, mei tei kumcna, Jisu ta swluaimei tei kumcna, nang tuang Khristian tuang panty hei, lwm bammei tuang panty chaengluan khou hei, Ravguangc ta nuh mumei tuang panty lulungc khou tei lungc bammei tei thu, nang le ai hei Rommei rimei kum tuang de. Pharisees, Sadduceesmei nunc rui Jisu Khrista ta thaengluai u twna kau bammei pang di kum tuang de. Jihudimei nunc Jisu ta thaengluai u twna kau bammei maansei di kum tuang de. Lunghlaic guang dat khang kachaeng khat chanmei ge, Poubauhmei Jisu Khrista ta guang a kalun thaylou tangmei tang, kalatkaeng swloumei tang, katuang thanmei latkaeng tei baplou tangmei tang, tingkauh ramh gay tei how tangmei tang, tingkauh tuang kaipat tei laatow tangmei tang, Poubauhmei Jisu Khrista ta nuh muna tapatmei maansei thu, nang rui Jisu Khrista ta thaengluai kaluai dat bam kum tuang de. Jisu ta swzak kaluai dat bam kum tuang de. Seimei tuang Good Friday tuang timik khou ha, aniu tuang Khristian panty, lungcna bammei Khristian panty hei twnmei khou, aniu sei hei tagut dat khang daic liangmei kadaw chamei tuang kaganv e. Alungning khou ai kakhat e, Ravguangc ramzian kiu adih kam kha zian tu cho twna, tau aniu tuang scripture reader ruina pakei kamei tuang latkaeng ta aniu zaumei kan khou, tachat khou ta, tiki aniu paapcmei sw bam khou, Khrista aniu khang theiclouna, Ravguangc kamei aniu ta adih zian cho twmei lialou the. Poubauhmei Jisu Khrista hei guang a mi tuang baanv khou lungc guang lana cross khou theiclouna theihmei tari ngam ma tat dat kamei ha, mei kumhmei tuang thiak khou guang tu cho bi ganv khou, nang hei paapcmei the twmei kalun thayna, ai hei paapcmei the twmei kalun thayna, ai hei paapcmei khat sw bi zaeng khou ruina meic kuam kei pan the, Ravguangc tuang dandi ti phang pan the, Ravguangc tuang latzan ti phang pan the, atuang lulungc ai thuak pat dat nuh khang, ai guloumei tei laatow nuh khang kasaeng baihmei mak khe Poubauhmei, akhang Messiah diu guanglou tho twna kau bam tana, Poubauhmei Jisu hei kaniw khang guanglou tamei the nuh ni tuang ramh mak ding thi ke twna kai tuang ramh mak ge twna, ai hei paap khou lungc bam e twmei thay ma, paap tuang panty khou lungc bam bi zaeng khou ruina theihmei ti akhou guang pan the twmei ti thay ma, zu zuna paap tuang panty lulungc khou lungc bammei hei di the twna lungc bam bi ganv khou hei, Jisu ruina paapcmei e twmei kaniw kalun thay mak bam the. Kaniw hei paapcmei sw bi zaeng rui thei pan themei kalun thay mak bam the. Kaniw tuang panty hei meic kuam khou kai pan the twmei thay mak bam the. Ravguangc tuang syang tei kaniw khou guang pan the, ravsic nunc ruina kaniw ta kaning sw bam the twmei hei kaniw thay mak khe. Kummei zaeng khou ruina, ata nangniw lwmloumei tu ti thu, abiak guangloumei tu ti thu, nangniw thei ngam chang pan the twmei hei, aniu guay bahap chan ta mak pi ganv khou, paap ta nganvna kalun thay mak pi ganv khou, ai paapcmei nang paapcmei e twmei kalun thay mak pi ganv khou, Poubauhmei Jisu rui guang lana aniu khang theiclou tuang e tw tuang e. Sei hei Bible tuang tukmei Ravguangc tuang latkaeng rui sana bammei hei, mi tuang ram theilou tei ai matat e. Hei di kam kha pumtan nai kamei Ravguangc kiu, zukpi kathumh padeih panguh na hianloumei tuang cross khou kamei thaengna bammei hei tabui tuang si cho. Poubauhmei Jisu ruina ministry kahouh thau rap twmei ganv khou katuang charyn charynmei taanv dai taloumei kaguay tei sak zauc paki angak tuang de. Meic zakna bam nimei kaikhunc khou Poubauhmei Jisu ruina mi tuang zakmei tei tii guang mak khang, gulou khang ruina charynmei taanv dai talou e. Kana khou nowsuatmei kai nai the twna Bible rui sa e. Mi tuang nowsuatmei khou ta kapui ni Jisu pui ni guang the. Jisu ziap guay ni guang the, Jisu ni guang the. Nowsuan tuang ngaidai ngaina bam khou ta, nowsuan pou kai hei meic zak nimei tuang khuang ganv tei guang the kalam thu. Guang bammei kaguay khang ginki phay pam nimei khang tei kage naimei tuang puat drakha zauc hei mak guang the. Meic kai hei zak pan the kalam thu, zang tow makmei, zang bammei nunc rui zang kaluai dat khang kage nai pi ganv khou mak khe twna sa ra bei ti thu, kum puni twmei khou ta Poubauhmei Jisu rui guang lana, zar charuk tauh rui kasiamhmei dungclouna bammei, rangve charuk dungclouna bammei khou ha, khou hei dui lai padiklou tho. I cham chammei dui hei lailou rap tw lana, mi tuang dui tei suak pat lana zatlou tei thu. Mi tuang dui tei suak pat lana zat rap pi ganv khou, zangloumei kaguay rui na meic rammei kai khou thu, nowsuan tuang nai e tw di thu. Zang gaymei tuang drakha zauc tei tiipat rey lana, meic nunc hei ba kahouh thau the tw tha. Zangsimaimei drakha zauc tei phungc pat dana tii zang la rap e ki, nang kai thu zang saeng khit, zang gay khit, zang gay khitmei, kaman kungmei, zang gay liangmei tei taw phau rilou bampui za di ke twna thuanc kuna bam. Mi kai kaikhunc ti zak pan de twmei howmei kang khou, Ravguangc rui na dui tei drakha zauc tii gualou. Mi kai tuang zakmei tei lagatlou tuang na, sarinmei tuang taanv dai de. Dungclouna bammei tuang rangbe charuk khou tei nai bammei tuang dui ti hei kading khou Ravguangc rui na miracles talou lana, mi tuang zakmei tei lagatlou tuang. Mi kumhmei taanv ngammeipu e, cross khou thaeng kameipu ta. Ziap guay hei hi ru khou dungcna tatna bam the. Dui tei kamuat ranna kamuat guang the, puanzing hei ranmei puanzing hei guang the. Nuh pi kam karamh pi za de the kummei ki, karamh ngam marap tu bi ganv khou hei, zauc papu ki Jisu hei zip thei mak makna, zip kayna zip bam the. Hi thu katun bam mak khe, dui hei kamuat gut the. Kum khou tu twmei hei kakhan palana Jisu tei hei guangna kanukna siang thau lana, aniu thei ngam puni the twna guang samei kang khou, Jisu rui thau lana kamei rui na, Peace be still, rimh rimh kai kano, chuzaeng kai kano twna kau parap twmei kang khou hei, puan ni thak kan the, dui ni thak kan the. Meic kumhmei sarinmei taanv dai taanv ngammei, tingpuan zing rui nganvna kalat piu bammei pu hei, takumhmei maansei cho, takumhmei pu cho twmei hei kakhan e tu ni. Nangniw tuang lwmmei thiam lang e twna Poubauhmei Jisu rui kaziap nunc ta sa kan e. Cross khou thaengloumei, thaengluai kamei pu ha, tingpuan zing guay rui nganvna kalat piumei, tingpuan zing ta nganvna kham ngammei pu e. Sarinmei miracles perform sw ngammei pu de. Lazarus, katanpui Martha khatni Mary, kapu ning Lazarus thei the twna, lungning katuakna kapna bam bi ganv khou Jisu guang the. Kap bammei ta how the, Poubauhmei Jisu rui mi tuang cemetery khou tu gut the, kamei ni kamikdui keyna kap the. Ravguangc tuang latkaeng, hyloumei tuang Bible khou dui liangmei tuang verse, Jesus wept twna sa bammei. Lazarus thei the, zaengzu thei tuang zaeng padeih tang the. Mi tuang tarou bam kiu duanglou do twna guang rap twmei kan khou hei, meic guayna kathei lay samei guang the, tarou ta kamei how the. Lazarus ta beihloumei tuang tarou ma tei ding lana, Lazarus, pat tho twna samei kan khou, zaeng padeih thei kameipu, kapumc rumh kahowna bammeipu hei, mi tuang tarou khou tei rui na ringa ta pat the. Cross khou hianbin kanmei, cross khou ryanra khaeng a thei kameipu hei, theihmei ta nganvna tiring ngammei tuang kaipouc e. Meic kumhmei tuang sarinmei taanv dai taanv ngammeipu kiu, tabui zaeng khou rui na cross khou thaeng bam pi nungc hei, katuang ngamv phungc pat ma tuang. Meic nunc rui nang Messiah e tw ti thu mi tuang cross khou rui kai thu ne, nang ta lwmlou pan thi ne, nang Messiah e twmei kiu ai laa pan thi ne, aniu lwm pan thi ne tw bammei nganvna kai mak nga thaeng bammei kiu kum tana cho. Kuam tumeipu ganv nei thaeng bammei rui nganvna nang ni kan thu nang rana nang Messiah e tw mana, aniu ta ni kan tho, anei ta ni kanlou tho. Jisu Khrista kalung mak ge cross khou tei thaengna bam. Karana kamei meic ganv khat ta, ganv khat, ganv khat ta kanlouna guang kameipu e. Kamei kan ngam puni zazau ru khou, nang ki Messiah tei kai tho twna samei kan khou, kai mak nga cross khou thaeng bammei hei tabui sw tan cho. Katuang tingkauh tuang ngamv guay tei tabui thangc ta kan tana, kamei rui na Apu le khalou tho twna sa pi ganv khou, mi tuang ngamv guay tei Ravguangc rui kakhou tii palangna, kamei cross khou thei rap nina de twmei hei Pu Ravguangc rui dinglou tangmei tuang nai tei bi zaeng khou rui, kamei kau bam tei sini mi tuang ngamv tei kakhou Ravguangc rui na tiilou dat ta makna kamei chumna khaeng bam pi za ni kiu rap mak ge. Ravguangc khou cross khou thaengna thaengna, kaina mi nunc ti hei swluailou tho twna kamei rui sa rap pi kan khou, mi tuang cross khou ai rui kai kan the tw rap pi kan khou, kamei kai ding ngam de kum tana e. Gethsemane pikuan khou Poubauhmei Jisu ta nim khang guang pi kan khou, rihmei khat ta Peter rui na baeng sat palana Malchus ta daw kai rap twmei khou kanukuan siap tap twloumei khou hei, Poubauhmei Jisu rui mi tuang nukuan tei sinthau dat lana, mi tuang Gethsemane pikuan khou sarinmei tuang miracles khat tei talou dat di e, mi tuang nukuan tei suklou dat kan e na, mi tuang nukuan tei napchuina naplou dat kan e, kalulung tuang nukuan swna lou dat kan e. Kumlana kamei rui sa kamei hei, ai rui Apu ta khalou khang nei rap twmei kan khou, baanchara legion ruhna kanei hianna tikei ngam plak e ta nang kakhatna cho tu. Legion na khat hei kum bo, Rommei tuang kaganv khou legion na khat hei maansei ching charuk ta sa tuang e. Kum tu legion 12 bu twna sa e tu thu zu cho tu thei, baanchara hei 72,000, baanchara hei 72,000 hei kalung keyna ata kha ngam plak e twna nangniw ningna cho, ai rui apu ta keyna khalou tu tw rap tu thu, mei tuang tingkauh thangc rui na kei pumei Michael rui duangna sam kei rap pui ganv khou, mei nunc tu ramh khat cha ramh mak ge kummei ki thu, mi ti taanv khang ai guang tu ramh e, ai rui guangmei thu, cross khou nangniw ta thuak paloumei tuang taanv taanv khang theilou khang guang tuang. Ravguangc khou ngamv kaguayna nai di cross khou thaeng bam nungc ta, apu le kuaklou teu kaniw thay lamang de twna sa bammei nungc ta, ngamv kaguay nai de. Kamei rui zauc patmei tuang mikhwanna kakhou, Peter hei Poubauhmei Jisu ta ai nang khang thei kani de twna sa bammei pu ha, Poubauhmei Jisu Khrista ta nuh mu liang kathumhmei rui khwang mak khou, ai thaymei, ai thaymei twna sa liang kathumh rap twmei ganv khou Poubauhmei Jisu rui Peter ta sa kamei tuang lat hei kamuang khou rui lat patna sa mak ke. Kummei ki Poubauhmei Jisu rui Peter ta rung a zauc rap twmei ganv khou, Peter rui na Jisu mik, Jisu zauc ta how rap twmei ganv khou, kamei kalung nau kei the. Poubauhmei Jisu rui salou kummei kaguay, kamei rui salou kummei kaguay ta ningtowna kamei pak pat lana kap ranv sina kap the tu e. Peter ta kalung tilai kamei, kalung ti kabiu kamei, kamikdui ti kei ngam kamei hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang mikhwan khou rui kamei kei kan tuang de na. Sei hei mi tuang Calvary cross khou Poubauhmei Jisu Khrista rui na thaengna bam khou tei, kamuang khou rui lat khat e twna sa pat mak sini, kamik tuang, kamik khwan khou rui na mi tuang dingna bammei maansei kathuicna, cross phaibih khou dingna bammei maansei kathuicna tuang lungning khou tei charynmei taanv dai taanv ngam tuang de. Kaniw kaguay ta sw kamut kamei nuh tuang de ki, charynmei taanv dai taanvmei Ravguangc, dui ta drakha zauc tiguan ngammei Ravguangc, zaeng padeih theina bammei ta tiringcthau dat ngammei Ravguangc, dui ru khou tatna guangmei tuang pumtan naina bammei Ravguangc, kamei hei Calvary cross khou thaeng bam nungc thu, i cham chammei ramh khat chana pumtan maekmei, sw dat ngam makmei maansei swna cross khou thaengna bam khwan e. Mi tuang miracles tuang absent nei Good Friday nungc akumhmei zaeng khou rui guang tuang cho tw thei mi tuang miracles sa kamei rui taanv mak bammei hei aniu ta zianpui zaeng khou rui e. Aniu ta zianpui zaeng khou rui mi tuang charynmei tuang ngamv tei kamei sei hei sinsw mak tuang e. Sei mi tuang charynmei ngamv sinsw mak nga thaengna bammei pu, kamei thei kei rap twmei kang khou mi tuang kandih khou tei miracles daihmei guang tuang e. Ravguangc tuang charynmei tuang ngamv ti lian tuang e. Kamei ring bam san ramh kaguay ni tazik sik chingna Pu Ravguangc biangc ni lat sa dat mak khe, baanchara guay biangc ni lat sa dat mak khe. Kata zauczihmei nunc rui na sa bammei siangdu siangdan bammei tuang latkaeng guayna tei king lana, kamei thu mi tuang cross khou tei kamei khaengna bam bam tuang e na, kamei kapu tut kei rap twmei kang khou baengla dai guang the tu e. Tauh guay hei bak pa ngam the tu e. Theihmei guay ringcthau the twna sa ni. Khamthing phey ravkai khou langlou bammei karuh khou rui siat patak dakna siat pey the tu e. Kamei theihmei tang mi tuang miracles kaguay hei pat dat tuang. Kamei theih mak khou tu mi tuang ngamv guay Ravguangc rui na lian mak bammei tabui sw tana cho twmei zauc minna zauc kei pu ke. Kamei rui na guangmei thu aniu kumhmei paapmei nunc ta thuaklou khang guang pui zaeng khou rui atuang ngamv sin khang namei. Mei nunc ti hei atuang ngamv sinna ai gu khang namei. Kaniw ta zianna azei keylouna, Poubauhmei Ravguangc ta tipianlouna, ai taan e twmei tei taanv de. Cross khou kamei rui mi tei khaeng a ta gu kan. Mi tuang miracles tei Good Friday nungc talou mak bammei ta aniu ta zian pui zaeng rui, kamei rui ring bammei ganv khou taanv mak bammei tei aniu ta zian pui zaeng rui kakhan zauc. Ai rui na akai kaikhunc khou, akai chana nunc kakhou, kada dak e tu thei Ravguangc hu khou tualiamna lungcmei mpeyna nai pui zaeng rui kaikhunhmei nunc, meic ma khou latsu lat nai pui ganv khou, kaniw rui thau ding a, kaikhunhmei ganvsu ganvthau guay le dungc lana bam bammei ganv khou, lan the twna nang sa ni, nang khuay ding ki twna samei ganv khou, thau ding lana dingna bammei kazauh hei maki mak nak nangna, kazauh hei hang hei heina zakmei tuang zaukum tei phungc lana, ai lan the, apu chai guay le ata kuaklou twna thau ding bammei tuang zaukum tei zauc rap twmei kang khou zauc diang ngam mak ge. Achai bungc zauc tei zauc diang ngam mak ge. Akaina achai nunc tuang zauc tei zauc diang ngam mak ge. Meic zakmei naina thau ding a kamei rui sana bammei tei tabui cho twmei kang khou, kamei rui laalou kamei nunc ta ping bi zaeng khou na rui ramh mak bung khwan e ki, kapui swmei, kapu swmei, kakaina kachai nunc dungc bammei hu khou tei, kamei zakna zakna thau ding a bam bammei meic nunc hu khou, kaikhunhmei guay hu khou zakmei tei rui na manna, buna bam bammei lun tei howmei kang khou, aranai kakhan e, Poubauhmei Jisu Khrista rui na asei twna kawmei tuang timik khou Calvary ching khou, cross khou thaeng kamei ta, kapui hu khou, kaziap John hu khou, Mary Magdalene hu khou, Kata nuh muna bammei guay hu khou paliuna thaeng bam tuang de. Fully naked de kamei rui thaengna bammei ta. Aniu rui na film khou, photo khou, pheychuanlouna khat, kagiatlou lana thaeng bammei ta how e. Ki kaling thu, Poubauhmei Jisu thaengmei hei, paliuna thaeng. Katuang peysuai phaban guay hei, kalang padeih pat lana kaniw zan kan the. Kummei ki kalung khou Poubauhmei Jisu rui suaina bammei, katuang thiula thiammei thu, kum khou tu gang khou daanv zauc lana mi thu thow phang puni bo twmei, zauc khou twna daanv zauc lana, mi tuang thiula tei laa khang karamh tuang de. Cross khou thaengna bammei, zeimiu zaeng pat lana thaengna bammei, meic nunc rui mala sinuina bammei, kapui rui khou e kalung kabiuna bammei, kaziap guay rui kabiuna bammei, nang neih khanungc thu charin charinmei taanv dai taanv thu di. Zakna zakna thaeng bammei tuang zauc kum tei, arana matatlou pui ganv khou, sarin ning e. Aniu kummei ta, meic ramzian tei Ravguangc rui zianlou ding e ni ta. Mi ramzian ta sei hei aniu guay matat chuyna matat dat lana, Ravguangc khang nang kummei rui na tingkauh guangcdic patlou lana, aniu kummei khang nang na rui mi tuang baanv khou kaina theilouna aniu ta thuak palou khang taloumei sarin tuang ning e Poubauhmei Ravguangc. Nang ta zian e, ramh baihmei ta khang suang ai nang ta zian e twmei sui tip tiamna zian khang Ravguangc tuang latkaeng rui aniu ta command sw e. Kum tip zaeng Poubauhmei Jisu rui na thow puni, athei lay ne tw di thu, kanow ta khang suang, kapui kapu ta khang suang, kanac nunc ta khang suang, kakai kaiphunlou sa guay ta khang suang, katuang sampati guay ta khang suang, ata zian ni de twmei hei Poubauhmei Jisu Khrista kamuang kahak rui kaloumei. Ata zianmei hei, ramh baihmei nai bammei zianmei guay ruc khou khang suang, manna bam ni nai. Aniu tuang topmost priority hei Poubauhmei Jisu khou lou ni nai. Mi ramzian tei aniu khou cross khou guangna theiloumei tei hei thay makna, aniu tuang panty ta aniu ning raeng swna lungcna bammei tei the. Bible rui samei hei, nang Jisu Khrista ta thaeng kaluai dat bam tu de. Nang Poubauhmei Jisu Khrista ta swzaklou bam da de. Rommei rimei tei le aniu baihmei. Jihudimei nunc rui na Jisu ta siangna thei kan ti gay ni twna siang bammei ta, tei sukna bammei ta, sa kasina bammei ta, aniu le baihmei, aniu tuang panty sei hei Ravguangc khou thuina lungmei tei tha. Aniu rui na hian bam kum tuang de, Rommei rimei kum bam tuang de, Jihudimei nunc kum bam tuang de, Sadducees, Phariseesmei nunc kum bam tuang de, Jihudimei tuang kapi nunc tei kum bam tuang de aniu a. Hei zaeng na seimei tuang Good Friday khou guangna bammei guay ta karianmei thu, nang Ravguangc ta nang zian e, Poubauhmei Jisu rui cross khou theiloumei sarin e twmei hei kalun thay tei thu thu, nang tuang atuang panty hei Khristian tuang phay kamv khou ramh thayna aniu kamv khang kage nai e. Mei nungc tei Ravguangc rui na katuang ngammei tuang pumtan tei lian mak khe ki kamei thei kei tang rap twmei kang khou, mi tuang ngam tei lian parap twmei kang khou, rihpipu rui na, Rommei tuang rihpipu rui samei tui cho tu tei, mipu hei kachangna Ravguangc nai mpouh e. Bam bammei rihmei guay rui kala thu sazin saza bam nganv lana, Poubauhmei Jisu rui na maansei rui zang nuh makmei tuang dui drakha zauc tei tiizanglou lana bam bammei guay, kamei thei kei rap twpui ganv khou, mi khou tei bangla daihmei guang a charinmei tuang taanv dai taanc thau rap twpui ganv khou hei, rihpi ta, rihpipu rui na, rihmei guay ta zayna bammei kapipu rui na, mipu hei Ravguangc nac chang e. Mipu hei Ravguangc nac chang e. Ravguangc nac kamei kahak aniu khang rui sei mi tuang baanv khou kalung keilouna theilou tuang. Karamzian khou katuang ngam guay tei kamei muhlou tuang. Karamzian khou kamei Ravguangc e twmei phauhna kamei meic guay nuh khou khou lian panuhmei tuang tei kamei lianlou mak tuang. Karamzian khou maansei guay rui sinui bammei kaguay tei kamei khaenglou tuang. Karamzian khou meic ma khou kamei paliuna zakna thaeng bammei guay hei kamei khaeng bam tuang. Sei mi ram zaklou ta, mi ram theilou tei sei aniu mata ta lana Poubauhmei, apanty nang khou tiikulou tei, ai nang khang sw ni. Nang ta na ai zianna lung ni. Nang ramzian ta ai kalun thayna lung ni. Nang hu khou ai tuan mana lung bammei kaguay tei ai suai e. Ravguangc, nang khou ai han guang da re twmei ha, aniu Khristian khat swna aniu guang dat khang kage nai e. Ramh aniu tuang panty aniu ning, ningmei khou tagutna bam e tw the. Nang hei Jisu ta swzaklou dana bammei, nang le ai hei kaluai dana Calvary ching khou thaeng dana bammei, Jisu ta thaeng dana bammei rimei nunc tei kum tuang e twmei sei aniu meic guayna ningtow khou tan karian e.